Күнләнең берәдә бер кеше сыр ишегене менеп, ятты кечек, алты давандын ишеп, хошны кәнтке бамақчы бопты. Qara birader, aldımızdaki yetki geçek, altı davandan ölsekla, hoşnu kentteki tukkalarına oya yetip varmaz. O cargı berip, kosahını rasıha doyguzup, bugünce uyada aram elip, seferimizle ədige dağınlaştıraydı. Elbette, sana yap yeşil boğuzlardan vermedi yine. Hele mağayla. Bırak anca uzun mağmayla, işigi birinci keçtili su içipti. Сап кеттің ма? Ішче, ішче. Қалығы жүші ба? Ішче. Ішек су ішіп болғандың кейін, оңа сәпіріні ені давамлаштырыпты. Bayla tek işçi batattı. Yani usap sende. Hey canı var, hey canı var. İşçi. Aradın ikinci, üçüncü keçiklerde mi işe yanını su içipti. Bu kıtın mı yolucu yanı tahır kılıp işkinin su içip oluşunu kütüp duruptu. Hey, kara seni. Әр бір кечікті бір қитіп тоқтап, ұзындың ұзығы су ішкіл тұсам. Хошны кәнткі бағыча алдымызды тегі бір нәч кечік ба. Мәнзілік кәч қамайлы ене. Тез бол, жаныма. Тез бол. Құмышығыңы соғықты қевеліп, су ішкен қияпат көрвеліп, құлау атқынаңы қара. Ишек, яны орлықы да, яны мені алдығына. Мән тек саға, хош ішкетті баған чағда саға тойғы дәк боғыз бер әмен дәптікен мән. Әмі ештім ең. Әр кем қыса өзіге қылыды. Саңы беқіп мән, ішке беқіп дән дәптікен. Сәні орлықы қашқа, маны кәш